Omorigere tutigarite ase county ya Nyamira nigo egati abakansula abakorokorwa ase county ya Nyamira ritukorera banyako abakumirana na korwa ebirangare byabo igoro y'oborai bwa county ya Nyamira atwanyako abakomochia egati y'abarai kubwatakana amone gitoba kigenda korekana ime county ya Nyamira anamono ase ebunge ebagaine marakabere nigo boigo banyako abakuru ebirangare byabo igoro y'okugania ogochamo kwa barai be county ya Nyamira erikoina kia nga abanyamira ngonya bare amagendero kurwase abarai ao murikito polika bokara na mange keru muntu agotebana na Steve Mogaka na acharete amani Nyamira yet nere participate nene ase gisegi kigenderete Nyamira yaito anje atigane assembly ya Nyamira ningane yigayo mwemsebwe wadiega yaitibo iyo yaretire ibirengererie bingi kurwase abakansela abakuru anene kurwase urubango rwa West Mogrango bakora wamuno yokabiro mu meya Paul Nyamweya Kengere kulinganamo n'abakansela abayiga abakuru nigo bagendera ko bagwicanira uburayi bwa Makiaya ase abarayi batasikaine egento nakumirie robwa bono masikani atayo ukora mana woka omana somoke wali ne onyo mwana karamira ise kumba amarenge bono kwainga apata atana bakora amabana nigo abakansela abayiga abakuru bamomochirio mu MCB wadi etibo omuske Lame Konyancha kuwatikana mone nkwana yayo gotaka komochecheria omubunge w'ekinsama cha West Mogrango omuske Steve Mogaka omuchumbo ito tuakera chukura buya namana konyorango mwe musie timaiti amasoma kabwate agutarawo muchumbe oito o West Mogrango naende nane na monye terimo indo jitakali koigwa naende jeno Mogaka amangana ritu akoire wiki yemo otichoporo cheisio so mogambi oito tiagera muri gokora burai nere ngakyo kora mo muntu mutakora nero burai nkyo kumuramira mutakora nere obo MC otaria constituency yaye nyina bo abakansela abaganigo bagendere ko bakugania obotwerero kwenekigwe me ye county ya Nyamira indukorengana mo nabarabu baganiriye mu governor omuske Amos Kimumenyaribo kubwaterana amono mo seneta bunenchire ya moyo kuri yo koigwana edio county ya Nyamira kogenderera kakibaonjorerie ontagete baonjorerie bachamo erinde county tegwenere na sinsemo yende ni bamochire mu governor we county ya Muske Amos Kimumenyaribo aso we sona ni amona siasa chio omo seneta yendo baganirie omugavana kubakorera abananchi emeremo nyaribo no mugavana kwanini agwishona ni siasa yo mo seneta na igweta bana ba minto kuri magwagwari ba okwana na buna seneta ko ena matango ju okwaniro omo seneta tabwatie pound ali sa okwanira ndons ebe ne sukuru ebe ne nyeltari ebe mwa gavana gesona iga okwanira kile gento giasarikire igomba basugutamira batiga gukora magendero muno bono mugavana tiga gukora magendero amiyoke uchi gutangasa mari yo mo seneta omwerio yeni go bagendere ko bakoboria kubwatanigwa ase omurubiri omugima bwo koreto botwereru ime ye county ya Nyamira gavana kake anchorangeria bakansela baria bakuru bonsi pi erinde torangeria ba MC aba ekiagera abandi babo munde enana mpama etie kibago kwana bagutabubuka angabona ba MC baito angabona omubwataine no mo senator ito tanyaribo no mo senator baiche amani muchumbo ito osaba abajuma bonsi banyamira to kwana mangana ya eginko reporteri gatasene kikya wanchete kyagatembe kurugige gai me county Nyamira inche yonkoro kwa Polycarp